Radio Republik Indonesia Sumenep bhâdhi ngatorraghi bâr-kabhâr dâlem bhâsa Madhurâ, èbâca'aghi Ahmad Waris. Kabhâr jhârnaèpon. Pamarènta Kabupaten Sumenep nambâi dokter spesialis è Rumah Sakit Umum Daerah Abuya Kangean. Sè ka'dimma palèng sakonè'na bâdâ empa' dokter spesialis sè ètugassaghi è rumah sakè' sè bâdâ è polo kasebbhut. Kepala Bidang Sumber Daya Kesehatan, Dinas Kesehatan, Pengendalian Penduduk tor Keluarga Berencana, Nor Insan adhâbu, empa' dokter spesialis kasebbhut ètugas kalabân atahap. Sabâb sa'at mangkèn sè ètugas è Polo Kangean ka'dinto namong bâdâ kaduwâ, antaraèpon dokter spesialis anestesi tor beddhâ. Sabâtara kaangghuy dokter spesialis na'-kana' ka'dinto èjadwalaghi bhâdhi èpamèyos sè bhâdhi dâteng giliran dokter spesialis kandungan. Dokter spesialis yang ada di Rumah Sakit Abuya itu dengan dokter spesialis penyakit dalam yang kebetulan ditunjuk sebagai direktur Rumah Sakit Abuya, maka ada lima tenaga spesialis yang jumlahnya nanti akan melayani masyarakat Kangean. Nor Insan adhâbu, bâdâna tambâ'ân dokter spesialis è RSUD Abuya ka'dinto mènangka usaha kaangghuy nèngkattaghi layanan dâlem nanganè kasèhadhân masarakat anglèbâdhi program UHC. Sabâb salaèn ka'dinto, RSUD Abuya jhughân ampon kerjasama sareng BPJS Kasèhadhân. Ketua Pusat Studi Anak tor Gender, STKIP PGRI Kabupaten Sumenep, Rodiatun, alampa'aghi paneltèghân ngèngèngè bullying otabâ tèngka pola sè ta' saè sè èalamè sèttong morèd dâri morèd sè laèn. Mènorotèpon, bânnya'na kadhâddhiyân sè ta' saè antar sakanca'an è sakola'anèpon ka'dinto èsabâbbhâghi korangnga rassa empati dâri na'-kana' kasebbhut dâ' ca-kanca sè laèn. Saèngghâ dâri kabâdâ'ân ka'dinto, mènorot Rodiatun, parlo usaha sè lebbi dâri ghuru BK kaangghuy ngatasè masalah bullying è sakola'an. Sabâb hal kasebbhut bângèt parlo kaangghuy aburu' moral otabâ tèngka pola sè saè saroju' sareng visi tor misi pendidikan nasional. Atau bahkan mungkin bisa saja yang melatarbelakangi pelajar itu memang dia mengalami hal buruk di keluarganya. Artinya melihat orang tuanya selalu konflik, selalu bertengkar, sehingga anak-anak ini cenderung brutal dan bahkan mungkin melakukan perundungan ke teman yang lainnya di sekolah. Rodiatun ngarep mongghu dâ' ghuru bimbingan tor konseling sopajâ langkong nèngkattaghi somangat rèd-morèdèpon kaangghuy terros nèngkattaghi prestasièpon è sakola'an areng-sareng sakanca'an, tèngka pola sè saè tor ghâdhuwân rassa nèser otabâ empati antar sakanca'anèpon. Ponca' mosèm panèn jhâghung è taon samangkèn arghâna kabilang saè otabâ tèngghi èbhândhing sareng taon sabellunna, èngghi ka'dinto è antaraèpon 5.200 kantos 5.500 ropèya sakilona. Sala sèttong masarakat sè ghâdhuwân usaha tanè jhâghung asal Kacamadhân Bluto, Suna'am adhâbu, tèngghina arghâ jhâghung è taon samangkèn pangghibât sakonè'a hasèl panèn è taon samangkèn. Sabâtara, salaèn atanè jhâghung, kabânnya'an jhughân aterna' ajâm, saèngghâ kabânnya'an hasèl tanè jhâghungèpon èghuna'aghi kaangghuy pakan terna'èpon. Sabâb manabi ngobângè è lowar otabâ è pasar-pasar, arghâèpon langkong larang. Sekarang harga jagung saya beli ke petani 5.200. Ya, kalau masalah harga tinggi, Memang enak untuk petani tinggi, untuk peternak ya termasuk sudah mahal kalau ke peternak. Hal kasebbhut jhughân èlerressaghi sareng sala sèttong petani asal Dhisa Pakandhengan Sangra, sè ka'dimma hasèl panèn jhâghungngèpon toron kantos 50% èbhândhing sareng taon sabellunna, sè ka'dimma manabi è taon sabellunna hasèl panènèpon bisa kantos 4 kuintal, sabâtara manabi panèn è taon samangkèn namong 2 kintal sè èkaollè. Hal kasebbhut salaèn èsabâbbhâghi serrangan hama tèkos, jhughân è nalèkana jhâghung ampon abuwâ è wilayah Sumenep ka'dinto, sempat kakorangan aèng ojhân saèngghâ tamennan jhâghung bânnya' sè tombu ta' subur. Saka'dinto bhâr-kabhâr bhâsa Madhurâ produksi Radio Republik Indonesia Sumenep. Oca' Pangalem. Alessa sè bhâghus èngghi ka'dinto adhâun membhâ. Bâu sè bhâghus èngghi ka'dinto bhidhâng. Bengkong sè bhâghus èngghi ka'dinto nakar lemmas otabâ bhâkor nongngep. Bettès sè bhâghus èngghi ka'dinto podhâk èsongsang. Bibir sè bhâghus èngghi ka'dinto jherruk salonè. Dâdâ sè bhâghus èngghi ka'dinto jheppak. Ghârighi'na sè bhâghus èngghi ka'dinto arajhung dhuri. Lè'èrra sè bhâghus èngghi ka'dinto aghulu manjhângan. Obu'na sè bhâghus èngghi ka'dinto malè' katopa' otabâ nyasar bengkong. Pajhâlânna sè bhâghus èngghi ka'dinto nètèr kolènang. Palèmbâyya sè bhâghus èngghi ka'dinto meltas manjhâlin. Oladda sè bhâghus èngghi ka'dinto bhenteng akerek. Pangoca'na sè bhâghus èngghi ka'dinto lemma' manis paè' meddhu. Tengngana sè bhâghus èngghi ka'dinto aghâghâteng. Pakongnga sè bhâghus èngghi ka'dinto ambhâru loros.